Ныры дуджы республикӕйы аивадон ӕгъдӕуттӕ дунейы бирӕтӕн зонгӕ сты. Ирыстойнӕгты ӕрмдзӕф хицӕн кӕны, ис дзы цавӕрдӕр сусӕгдзинад, бӕрӕг дзы дары се сфӕлдисджыты удты хъӕздыгдзинад. Нывтӕм кӕнӕ поэты рӕнхъытӕ кӕсгӕйӕ цӕстыты раз февзӕрынц ирон адӕмы царды нывтӕ, сӕ авторты ӕнкъарӕнтӕ, сӕ миддуне. А изӕр уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм дыууӕ дуджы дыууӕ кары минӕвӕрттимӕ. Ивгъуыдӕй абонмӕ сарӕзтой се сфӕлдыстад ӕмӕ аивады хид. Уӕ изӕр хорз! Эфиры изӕры рад. Ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны нывкӕнынады традицитӕ дарддӕр рӕсугъдӕй чи хӕссы, уыцы адӕмӕй иу абон у не студийы уазӕг. Ӕмӕ уын ӕй тынг зӕрдиагӕй бацамондзынӕн. Джыккайты Мурат, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг. Алы бон ӕгас нӕм цы Мурат, ӕмӕ дӕ хӕрзиуджытӕй иу загътон Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, профессор ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Фӕлӕ дзы кӕцыдӕр зӕрдӕйӕн уӕддӕр ӕхсызгондӕр кӕнӕ адджындӕр вӕййы. Йе рдӕуӕн цавӕр у? Бирӕ сты, се ппӕт дӕр сӕ нӕ ранымайдзынӕ ныртӕккӕ. Ну, бирӕтӕ афтӕ дӕр фӕдзурынц, ома цӕмӕ хъӕуынц уыцы кадджын нӕмттӕ. Ну, фылдӕр йӕхимӕ кӕмӕ ницы и, фылдӕр уыдон фӕдзурынц, фаутӕ фӕхӕссынц. Фӕлӕ афтӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр уыцы хъуыддаг арӕзт у рагӕй-рӕгмӕ дӕр, уӕдӕ Уӕрӕсейы дӕр, Советон Цӕдис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы не рхъуыды кодтой, дзӕгъӕлы сӕ нӕ сарӕзтой уыцы кадджын нӕмттӕ, цӕмӕй гыццыл разӕнгард кӕной аивады кусӕджы дӕр, хъӕууонхӕдзарадон кусӕджы дӕр, промышленности чи бирӕ кадджын нӕмттӕй ахӕм куыстуат нӕй, ахӕм специализаци нӕй ӕмӕ дзы кадджын нӕмттӕ ма уа, зӕгъгӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕд дам стъалытӕ ссудзынц, зӕгъгӕ, уӕд дам, ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕр хъӕуы дӕр, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис. Уымӕ гӕсгӕ гъер афтӕ дын зӕгъон, мӕнӕ мын хӕуӕй ӕхсызгондӕр у. Афтӕ сӕ алы заманты иу лӕвар сӕ нӕ ракӕнынц. Фыццаг иу хабар, стӕй иннӕ уый фӕстӕ афтӕ дарддӕр ӕмӕ дарддӕр. Уымӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр сыллӕг ахӕй дӕр бацин кӕны, фембӕхса адӕймаг. Адӕймаг у ӕмӕ хызгондзинӕдтыл куы сӕмбӕла, уӕд ыл куыннӕ хъуамӕ бацин кӕнай. Ерсаул ахъуыды кодтон, Мурат, Советон Цӕдисы, Уӕрӕсейы Советон Цӕдисы Ерстӕ дзурын. Советон Цӕдисы нывгӕнджыты цӕдисмӕ дӕ куы райстой 1975 азы, уӕд дыл цы цыди, 28 азы, нӕ? Хӕрзӕрыгон лӕппу ӕмӕ сты Советон Цӕдисы нывгӕнджыты цӕдисы онг. Уыцы заман уый институт куы фӕдӕн, уӕд дыууӕ азы фӕстӕ, уӕмӕ институт фӕстӕ ӕфсадмӕ кодтой ӕд афӕдзы дӕргъы ма Иры институттӕ-иу чи фӕци, уыдон ӕнӕмӕнгӕй кодтой ӕфсадмӕ, ӕмӕ ӕз дӕр ӕфсады уыдтӕн иу афӕдз. Уымӕ гӕсгӕ цӕдисмӕ виппайды бирӕтӕ уайтагъд-иу сайстой, зӕгъӕм, фадат кӕмӕн уыди, кӕнӕ, зӕгъӕм, ӕфсады уыд уый размӕ, ӕмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ уайтагъд институты фӕстӕ айстой цӕдисмӕ дӕр. Кӕд мӕ уый тынг зын хъуыддаг уыди, уӕддӕр, фӕлӕ мӕнӕн дӕр афтӕ мӕ хъуыддагмӕ дыууӕ азы фӕстӕ, институты фӕстӕ, уыцы заман тынг бирӕ бӕрӕгбонтӕ уыди мӕнӕ Ирыстонӕн фӕндзай азы Ирыстон автономийыл сӕххӕст, еуӕд. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ, тынг бирӕ куысттӕ арӕзтой нӕ нывгӕнджытӕ, ӕз дӕр дзы бирӕ цыдӕртӕ сарӕзтон. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгты фӕрцы ам республикӕйы дӕр уӕддӕр лӕджы гыццыл цыдӕртӕ базыдтой, стӕй уыдон фылдӕр Мӕскуыйы уыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ, равдыстытӕ, зӕгъӕм, ам бирӕ рекламон продукци, афтӕ зӕгъӕм, уыцы равдысттӕм уыдон фарстон ӕмӕ базыдтой ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр аргъ скодтой ӕмӕ афтӕ рауад мӕ хъуыддаг. Ӕмӕ йе рдӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ма цы рлӕууыд, йе рзӕгъӕн ис ӕмӕ ивгъуыд ӕнусы астӕуккаг хай, нӕ ӕхсайӕм, ӕвдайӕм, фӕндзайӕм азты кӕрон, уый уыдис ирыстойнаг ӕмӕ ӕмткӕй Уӕрӕсейы аивадӕн мӕ ӕмгуыппӕй. Ёс рӕсугъддзинад, аивады размӕ фӕндаг, бӕллицтӕ ӕххӕстгӕнӕн сфӕлдыстады рухс чи равдыста, ахӕм. Ӕмӕ йод фӕзындысты фестивальтӕ, форумтӕ, нӕ культурӕйы бонтӕ. Уӕд уыцы рӕстӕджы Ирыстоны сфӕлдыстадон кусджыты фылдӕр хай нӕмттӕ йод фехъуыстысты. Ды, Магрез, Шалва, бирӕтӕ, поэттӕ, фысджытӕ. Ныр уыцы куыст гыццыл фӕмынӕг и, ӕви та ногӕй рӕзты фӕндагыл лӕууӕм? Гыццыл нӕ, фӕлӕ тынг фӕмынӕг и, уымӕн ӕмӕ уыцы заман мӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, уыди ахӕм диссаджы цыдӕр февзӕрд, йӕ куыд схонӕм, фӕзынд, фӕзынд афтӕ. Ӕмӕ иууылдӕр архайдтой, аивады кусджытӕ чи сты, канд нывгӕнджытӕ, нӕ дӕхӕдӕгӕй загътай, фысджытӕ дӕр, музыкалон кусджытӕ, театры кусджытӕ, иууылдӕр. Сфӕлдыстад йӕ тӕмӕны уыди, нӕ? Йӕ тӕккӕ хъуыди, аивад чи у, аивад, Уый хъуыди ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕм гольф кодтой кинотеатртӕм дӕр, театртӕм дӕр, аивады галуантӕ, равдыстытӕм. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, афтӕ нал у. Афтӕ ӕрцӕдистӕ чи сты, аивады цӕдистӕ, сфӕлдыстадон цӕдистӕ, уыдонӕй бирӕтӕ афтӕ ма тыххӕйты сӕ къӕхтыл лӕууынц. Уӕддӕр мӕнӕ мах цӕдис чи у, нывгӕнджыты цӕдис, уый иннӕтӕй хъауджыдӕр мах уӕддӕр фидар лӕууӕм нӕ къӕхтыл, уымӕн ӕмӕ аразӕм алыгъуызон равдыстытӕ, уӕддӕр сӕ куыст Фӕсивӕд чи сты, уӕлдайдӕр тынг бирӕ фӕсивӕд нӕм и. Иу 200 уӕнджы, нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ, зӕгъгӕ, нӕ цӕдис чи у, уый мӕнӕ ам канд Хуссар Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр зындгонд цӕдис у, нымад у ӕппӕты тыхджындӕртыл. Ӕмӕ нӕ нывгӕнджытӕ архайынц кӕддӕриддӕр уыцы равдысты Мӕскуыйы ма Бетъырбухы фӕсарӕнты дӕр ахӕццӕ вӕййынц уырдӕм дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыддӕр ӕнцондӕр у. Ӕрфыссӕгӕн, зӕгъӕм, йӕ уацмыстӕ куы нӕ уадзой, ӕмӕ сӕ чингуытӕ куы нӕ араза, уӕд кӕм сӕ бакӕсдзысты? Ӕркастытӕ чи сты, чиныг чи уарзы, нывгӕнӕджы куысты, уӕддӕр уыдон арӕхдӕр фенӕн ис, мӕнӕ сӕ уынгтӕм дӕр рахӕссынц. Уӕдӕ интернеты дӕр дзы тынг бирӕ ӕнӕуи равдыстытӕ. Ӕмӕ уӕддӕр хъавӕм, цӕмӕй нӕ къӕхтыл фидар лӕууӕм, зӕгъгӕ. Интернеты кой скодтай ӕмӕ дын дӕхи афӕрсон. Дӕхӕдӕг нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕныс, зӕгъӕм, дӕхӕдӕг интернеты искуы дӕ куыстытӕ равӕрыс? Уымӕн ӕмӕ сӕ фенӕн ис, мах дӕр сын ныртӕккӕ ӕвдисӕн уыдыстӕм, фӕлӕ алы ног куыст дӕр фенӕн куы уа, зӕгъӕм, нывгӕнӕджы хицӕн сыфыл, хицӕн сайты, уӕд ахӕй дӕр ӕхсызгондӕр уаид. Интернет диссаджы хабар у. Тӕккӕ уый ӕнӕуый цӕрӕн нал и, афтӕ зӕгъӕн ис нӕхъӕн дунейы дӕр ӕмӕ алчи дӕр дзы мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр уым сты, афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ахӕм диссӕгтӕ дзы аразынц. Мӕхӕдӕг уыйбӕрц ӕмхиц нӕ дӕн интернетмӕ, мӕхӕдӕг дӕр мӕхи куыстытӕ дзы уыйас, фӕлӕ мӕ куыстытӕ дзы нӕуи бирӕ, бирӕ чидӕртӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, бавдисы уым, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зонынц лӕджы. Цыбыр зӕрдӕй базонын кӕй фӕнды, уый сӕ ссардзӕн. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр цӕгатирыстойнаг сфӕлдыстады кусджыты традицитыл дзурын райдыдтам, ӕмӕ ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта цыбыр ӕрмӕг Кӕцӕй райдыдтам ӕмӕ чи лӕууыди аивады райрӕзтыл ме дарддӕр чи хӕццӕ кодта, уыдон тыххӕй. Табуафси. Ирыстоны зӕхх хъӕздыг у курдиатджын адӕмӕй. Бирӕ зарӕггӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ, скульптортӕ се вӕрӕн бахастой ирон аивады райрӕзтмӕ. Ирыстоны ном та ӕгас дунейыл айхъуысын кодтой. Зӕгъӕм, Балаты Владимиры зарджытӕ йӕ рӕстӕджы айзӕлдысты алы кӕмттыл, йӕ хъӕлӕс ын алчидӕр зыдта. Дзбойты Михалы, Хайты Ибрагимы, Соскъиты Владимиры скульптурӕтӕ та саив кодтой дунейы горӕтты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ. Фенӕн сӕ ис республикӕйы кӕмтты дӕр. Уӕдӕ Едзиты Сослӕнбеджы ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы нывтӕм кӕсгӕйӕ та фенӕн ис, ирон нывкӕнынад куыд рӕзыд ӕмӕ куыд парахат кодта, ирон адӕмы царды нывтӕ куыд ивтой, уый. Уӕлдай тынгдӕр ирыстойнаг сфӕлдыстадон кусджыты ӕмӕ къордты кой айхъуыст ӕмӕ апарахат 1960 азтӕй фӕстӕмӕ. Арӕзт цыдысты алыхуызон равдыстытӕ ӕмӕ концерттӕ. Уӕд ирон аивад базыдтой ӕмӕ бауарзтой Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы алы бӕстӕты. Уыцы азты аивады нырма йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын чи райдыдта, уыдон ныртӕккӕ ӕнтыстджынӕй сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕртӕм хӕццӕ кӕнынц. Се хсӕн ис нӕ абоны уазӕг, нывгӕнӕг, ахуыргӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон гербы автор, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты кафедрӕйы профессор Джыккайты Мурат. Еркӕсыс кӕронбӕттӕны цас ӕхсызгон ныхӕстӕ загъта, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъын, чи агура ӕрмӕг, базонын кӕй фӕнда, уый йӕ ссардзӕн. Ӕмӕ дӕу дӕр афарстон, дӕуӕн ӕхсызгондӕр цы вӕййы. Фӕлӕ та радон хатт адӕймаг ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕ фӕвӕййы, кӕддӕр демӕ ныхас кодтам, ууыл, фӕлӕ уӕддӕр радон хатт телевизормӕ кӕсджытӕн фехъусын кӕнӕм. Адӕймагыл сӕххӕст 75 азы. Нӕ? Бирӕ дӕр сӕ не схондзынӕ, гыццыл рӕстӕг дӕр нӕу. Фӕлӕ ныртӕккӕ ныры дуджы, ныры кары дӕумӕ куыд кӕсы, ацы рӕстӕг, ацы кар хатдзӕгтӕгӕнӕн рӕстӕг у ӕви бирӕ бӕллицтӕн? Хуыздӕр цы у? Разӕг сымӕмӕ иуӕй бирӕ дӕр у, Адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ у. 75 азы афтӕ гыццыл дӕр не сты. Бирӕ не сты, фӕлӕ зонд ӕрбацӕуы уыцы рӕстӕгмӕ. Дуджы ахасты мидӕг уый ницы у. Гъер мӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ ацы аз Хуыцауы фӕрцы хъавын персоналон равдыст скӕнынмӕ. Уый мын уыдзӕни дзуапдӕттӕн равдыст, зӕгъӕм, мӕнӕ мӕ адӕмы раз цы сарӕзтон, цы бафтыд мӕ къухы, кӕмыты фӕкъуыхцы дӕн, зӕгъӕм, ахӕм хабӕрттӕ дӕр дзы хъуамӕ уа. Ӕмӕ ахай дӕр, уый дӕр цавӕрдӕр бӕллиц у, ӕхсызгон бӕллиц. Мӕ уый фӕстӕ дӕр ма афтӕ Хуыцауы фӕрцы кӕд лӕг сӕрӕгас уа ӕмӕ куыстхъом, уӕд ма исты архайдзыстӕм нывгӕнӕгӕн, цалынмӕ цӕра, уӕдмӕ хъуамӕ йӕ цӕст ӕрттива, йӕ къух архайа ӕмӕ цы йӕ бон уа, уый архайа йӕ куысты мидӕг. Ӕз дӕр афтӕ хъавын ӕмӕ хӕуыл хъуыды кӕнын. Хуыцау бирӕ цӕрӕнбон раттӕд, Мурат. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, ӕрдӕбон загътай хицӕн равдысты тыххӕй ӕмӕ аивадуарзджыты кой скодтай. Ӕмӕ мӕмӕ та кӕддӕриддӕр цымыдисаг фӕкӕсы. Йе рдӕхуызӕн хъуыстгонд, йӕхицӕн ном чи скодта, адӕмы хсӕн нымад чи у, аивады бындурӕвӕрджытыл ӕмӕ традицитӕ хӕссӕг дарддӕр чи у. Ныртӕккӕ дын рӕсугъд ныхӕстӕ бирӕ нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ цымыдисаг цы у, дӕуӕн ӕхсызгондӕр рӕсугъд ныхӕстӕ фехъусын кӕмӕн вӕййы, де мгӕрттӕй ӕмӕ аивады сусӕгдзинӕдтӕ чи зоны, зӕгъӕм, уыдонӕй, ӕви хуымӕтӕг аивадуарзджытӕ ӕмӕ хуызӕттӕ куы рбацӕуынц равдыстмӕ, дӕ нывтӕм куы бакӕсынц ӕмӕ дӕм фӕстӕ бацӕудзысты ӕмӕ зӕгъдзысты, Мурат, стыр бузныг дын, удӕнцой райстон дӕ куыстытӕм кӕсгӕйӕ. Бирӕ вӕййы, афтӕ зӕгъӕм, равдысты мӕ лӕгӕн арфӕ чи ракӕны, йе мкусджытӕ дӕр, уӕдӕ аивад чи уарзы, фылдӕр уыдон ӕрбацӕуынц, кӕстӕртӕ дӕр, карджын адӕм дӕр. Ӕмӕ хаттӕй-хатт фӕзӕгъынц, афтӕ лӕгӕн бузныг дӕр, гайд дӕр ма ома афтӕ къухы цыдӕртӕ бафтыд. Уымӕ гӕсгӕ се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, гайд дӕр ма уыцы хъуыддаг нӕ рох кӕны царды мидӕг ӕмӕ цыдӕр рӕсугъддзинад ис царды ӕмӕ йӕ ма фенон, йе мӕнӕ зӕгъӕм хорз киномӕ бакӕс, хорз театр фен. Уӕдӕ хорз равдыстмӕ куы бацӕуа адӕймаг, уӕд уым дӕр уый дӕр цыдӕр диссаджы ӕнкъарӕнтӕ дзы бавзары ӕмӕ йӕхицӕн дзы цыдӕр ӕхсызгондзинад дӕр райсдзӕн. Ӕз дӕр афтӕ фӕхъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг дӕр искӕй равдысты, зӕгъӕм, куы вӕййын, уӕд уымӕн дӕр арфӕтӕ ракӕнын, феппӕлын дзы, уымӕн ӕмӕ ӕппӕлинаг у. Афтӕ алы аивады кусӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхимӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ исы. Ома дыууӕрдыгӕй дӕр сӕ куы фехъусай, уӕд ноджы хуыздӕр, нӕ? Омӕ иугӕр уӕд дӕ кой бӕстондӕр кӕнын райдыдтам ӕмӕ ӕхсызгон ныхӕсты, уӕд ногӕй та Саулаты Дзерассӕ дарддӕр ацыди ӕмӕ ацы хатт сӕрмагондӕй дӕуыл иу гыццыл ӕрмӕг ныффыста. Фӕндыд ӕй байхъусын? Кӕд гӕнӕн и, уӕд. Цӕуыннӕ, ӕхсызгон нын уыдзӕн. Бӕрнон, йӕхицӕй домаг ӕмӕ куыстуарзаг адӕймаг. Джыккайты Мурат кӕддӕриддӕр сфӕлдисы цымыдисаг ӕмӕ арф мидисджын нывтӕ. Мурат кӕдӕмфӕнды дӕр куы цӕуа, уӕддӕр ӕнӕмӕнг йемӕ вӕййынц кърандас ӕмӕ гӕххӕтты сыфтӕ. Цыфӕнды куы ныв кӕна, уӕддӕр йӕ куыстыты бӕрӕг дары ирондзинад, Ирыстонимӕ баст цаутӕ ӕмӕ нывтӕ. Нывгӕнӕг цард ӕгӕронӕй уарзы. Кӕд йе сфӕлдыстады бындуры царды алы фӕзилӕнтӕ дӕр уымӕн афтӕ бӕрӕг дарынц. Мурат ныв кӕны графикӕ, монументалон композицитӕ, пейзажтӕ, архайы нывгӕныны алы хуызты. Йӕ куыстӕй йӕхицӕн ном кӕй скодта, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уыцы ном та ирон аивады историйы сыфтыл фыст ӕрцыд ирд ахорӕнтӕй. Ӕмӕ историйы сыфтыл дӕ ном рӕсугъд ахорӕнтӕй фыст кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй дын стыр бузныг, Мурат. Адӕмӕн ӕхсызгондзинад кӕй хӕссыс. Ӕмӕ Ермана, дӕ нывтӕм кӕсгӕйӕ, абон программӕйы дӕргъы дӕр нӕ режиссертӕ ӕвдисынц дӕ куыстытӕ, ӕмӕ сӕм мах дӕр, мах дӕр сӕ зонӕм, кӕсӕм сӕм. Ӕмӕ сӕм куы фӕкӕсын, уӕд ӕз мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скодтон. Иуылдӕр ахуырст сты ирд ахорӕнтӕй. Иуылдӕр сты цавӕрдӕр цардбӕллон. Ӕмӕ йӕ ӕмбарын, азтӕ куыд цӕуынц, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, нывгӕнӕджы цӕстӕнгас дӕр аивы ӕмӕ йӕхицӕн цы снысан кӕны, цы философийӕ ӕрцӕуы, цы хъуыды равдисын ӕй фӕнды холстыл, ӕрмӕгыл, уый, ӕвӕццӕгӕн, ивгӕ кӕны нӕ азты цыдимӕ. Ныртӕккӕ, ныры кары, чи кӕнӕ дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ цавӕр темӕтӕм? Иугӕр равдыстӕттӕ кӕныс, уӕд нын схъӕр кӕн. Темӕтӕ бирӕ сты, хайдӕр дӕлӕ студенттӕн дӕр фӕдзурын фылдӕр националон темӕтӕ, зӕгъӕм, ам мӕнӕ Ирыстоны цы студенттӕй, уыдонӕн фылдӕр уыдӕттӕ фӕдзурын. Мӕнӕ нӕхи тематикӕйыл архайут, ӕрбахӕссынц иуӕй хатт, бирӕ хӕттытӕ фӕдзурын хӕусы хъуыддаг, хӕусы ӕгъдау. Зӕгъӕм, исты япойнаг сюжет, китайаг, индиаг, афтӕ дарддӕр. Мӕ зӕгъӕм, уыдон хорз сты, гайддӕр ма ахуыр кӕнут, уыдон дӕр аивады истори зонын хъӕуы, алы аивады кусӕг дӕр хъуамӕ уа зондджындӕр, хъуамӕ бирӕ кӕсгӕ дӕр кӕна, бирӕ зонгӕ дӕр кӕна ӕмӕ зӕгъӕн, уыдонӕн мах ницуал сараздзыстӕм. Нӕдӕр япойнӕгтӕн, нӕдӕр китӕ мах хъуаг не сты, фӕлӕ мӕнӕ дӕхи аивады афтӕ гыццыл куы фӕзилай, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц спичкӕ иуырдӕм, уӕддӕр уый дӕр пайда у. Мӕ баззайдзынӕ Ирыстоны аивады мидӕг дӕр, мӕ стӕй адӕмӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ дӕр уыцы националон темӕ мӕ гыццылӕй нырмӕ йыл фӕхӕст дӕн ӕмӕ аразын, кӕд ӕмӕ ӕндӕргъуызон куыстытӕ дӕр арӕх бахъӕуы аразын, уӕддӕр уымӕй мын зынаргъдӕр, уымӕй мын ӕнцондӕр ӕмӕ ӕхцондӕр тематикӕ нӕй. Ӕмӕ йыл кусын ер дӕр кӕд цыфӕнды ивы адӕймаг дӕр ӕмӕ рӕстӕг дӕр, уӕддӕр Цард цард у ӕмӕ уыимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы. Уый тематикмӕ кӕмӕ гӕсгӕ йе нывкӕнынады хуызмӕ та графикӕ, акварель Уыдон уӕлдай нӕу? Студенттӕн дӕр уыдӕттӕ фӕдзурын, цӕмӕй алы ӕддӕй дӕр архайой. Универсалтӕ куыд уой, универсалтӕ, зӕгъӕм, графикӕ дӕр хъуамӕ мӕнӕ сой ахорӕнтӕй дӕр кусой. Уӕдӕ монументалон куыстытӕ, чингуыты фӕлгонц Рекламӕ, уыдон иуылдӕр тӕккӕ хъӕуынц адӕймаджы, уӕлдайдӕр аивады чи кусы. Уымӕн ӕмӕ бирӕ куыст нӕй, хъыгагӕн, раздӕр куыд уыди, уый ппӕт куыст уыди мӕ-иу сылдӕг хӕсгӕ дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕмӕй дӕ къӕхтыл лӕууай, кӕстӕртӕн фӕамонын хъӕуы, уыдон сты уӕлдай хъуаг. Уыцы хъуыддаджы мӕнмӕ куы фӕвӕййынц, зӕгъӕм, уӕлдӕр ахуыргонддзинад куы райсынц, уӕд уый фӕстӕ куыст нӕй, ӕндӕр нӕй, мӕ дзы чи цы фӕкусы, чи цы. Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъын, цы специализаци райстай, уый ма рох кӕ. Мӕнӕ афӕдз цыфӕнды куыст кӕн, уӕддӕр афӕдз иу куыст саразӕн и аивады куыст. Ӕмӕ равдист дӕр равдыстытӕ нӕм вӕййы ӕппынӕдзух ӕрыгӕтты хсӕн дӕр, сылгоймӕгты хсӕн дӕр, афтӕ хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ аивадӕн кар нӕй, кар, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ спорты куыд у, афтӕ нӕу ам. Ӕрзӕгъӕм, ӕрыгонӕй зӕронд куыстытӕ кӕнӕн ис, карджынӕй та ӕрыгон куыстытӕ. Афтӕ у. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕ зӕрдӕйы кӕддӕриддӕр ӕрыгон ӕнкъарӕнтӕ уой. Ӕрдӕбон равдысты кой скодтай, ӕмӕ ма йой зӕгъдзынӕн, дӕ куыстытӕ сты бирӕ коллекциты. Ам Ирыстоны, Уӕрӕсейы музейты, хи коллекциты, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, дӕ ном канд Ирыстоны кадджын нӕу, фӕлӕ айхъуысти ӕгас дунейыл. Ӕмӕ дын бузныг, Ирыстоны нывгӕнынады традицитӕ дарддӕр рӕсугъдӕй кӕй хӕссыс, кӕй сӕ ӕххӕст кӕныс ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн кӕй не вгъау кӕныс, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма иу гыццыл бафтаудзынӕн, чи зоны, сылгоймаджы куывд Хуыцаумӕ хуыздӕр фехъусдзӕн, нӕ? Афтӕ бирӕ рӕстӕгыл нӕ рацыди, ӕмӕ нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы уыдис равдыст Сыгъдӕг Георгийы номыл. Уыдысты дзы дӕ куыстытӕ дӕр ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ссыдысты Мӕскуыйӕ уазджытӕ, стыр аргъ скодтой куыстытӕн, нывгӕнджытӕн. Фӕлӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй кӕмӕ фӕкувут, нӕлгоймӕгты дзуар, лӕгты дзуар дын кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд, ӕмӕ ма дӕ зӕрдӕйы цы фӕндтӕ, цы бӕллицтӕ ис, уыдон рӕсугъдӕй дӕ къухы куыд бафтой. Бузныг, Мурат. Арфӕгонд ут, бузныг сымахӕн дӕр. Сымах тынг бирӕ архайут, тынг хорз кусут, цӕмӕй Ирыстон аивад парахатӕй йӕ зона равдыстмӕ ӕрбацӕуӕг дӕр, театрдзау дӕр, кинотӕ чи уыны, уыдон дӕр, уыдонӕн ӕппынӕдзух хъӕуы цыдӕртӕ ног материалтӕ ӕвдисын, цыдӕртӕ сын амонын дӕр хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сымах бон бирӕ у, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы сымах дӕр фылдӕр кӕм архайат ӕмӕ уӕ къухы кӕм ӕфта, ӕнӕниз кӕмӕт, ӕнӕ фыдбылыз ӕви уын Уастырджи уӕ къухы бафтын кӕнӕд. Бузныг. Бузныг. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй нӕ ныхас кӕндзыстӕм аивадыл, фӕлӕ ацы хатт поэтикон рӕнхъытыл. Азты сӕрты адӕммӕ раздӕрау цымыдисаг чи кӕсы, йӕ цардвӕндаг дисы кӕй ӕфтауы, уыдонӕй иу у фыссӕг ӕмӕ поэт Токаты Алихан. Йӕ биографи ӕмӕ йе сфӕлдыстад кӕронмӕ иртӕст нӕма сты. Хъыгагӕн, йе цӕг дунемӕ ӕрыгонӕй ацыд, фӕлӕ йӕ фӕстӕ цы ныууагъта, уыдон нымад сты хӕзнатыл. Уӕдӕ сонеттӕ та уымӕй раздӕр уӕвгӕ дӕр ничи ныффыста. Йӕ царды ӕмӕ сфӕлдыстад бирӕ фӕрстытӕ гуырын кӕнынц. Ӕрӕджы ма сыл бафтыд иу. Цыбыр рӕстӕджы размӕ ӕнӕнхъӕлӕджы рабӕрӕг сты йӕ къухфыстытӕ. Ӕмӕ ууыл хъуамӕ куыннӕ аныхас кӕнӕм абон мах дӕр. Уазӕгуаты та нӕм ис цымыдисаг адӕймаг, сфӕлдыстадон архайӕг Илаты Тимур. Тимур, мах дӕ се ппӕт дӕр зонӕм куыд зарӕггӕнӕгӕй, фӕлӕ дӕ ацы хатт ӕрбахуыдтам Токаты Алиханы тыххӕй аныхас кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ уынын, дӕ къухы дӕр ис чиныг, мӕнӕн дӕр дзы мӕнӕ иу ӕвӕрдтӕ ӕртӕккӕйы равдисдзыстӕм телевизормӕ кӕсджытӕн. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дын ис цыдӕр бастдзинад Токаты Алиханимӕ. Кӕнӕ та дӕ зӕрдӕйы хицӕн бынат ахсы. Ӕнӕмӕнг хицӕн бынат дӕр ахсы, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ мын уӕлдай кад скодтат, абон мӕ кӕй фӕхуыдтат Алиханы тыххӕй аныхас кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ ам хъуамӕ ӕртӕккӕ бада Кокайты Тотрадз, фӕлӕ цӕмӕдӕр цавӕр уавӕртӕм дӕр йӕ бон не рбацӕуын, сюжет йӕм бакӕсдзыстӕм. Ацы чиныгыл бакуыста Кокайы Тотрадз ӕмӕ уый руаджы рухс федта, рухс федта ӕмӕ йӕ адӕм дӕр фендзысты ацы чиныг. Алиханы аивад ӕцӕгӕн Ирыстоны чидӕр зоны. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скодтон, ӕмӕ нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ йын фылдӕр кад кӕнынц. Йӕ поэзийы цӕмӕдӕр гӕсгӕ фылдӕр зонынц. Ӕз ӕвӕццӕгӕн зӕгъын мӕхи ӕмгӕрттӕй нӕ, кӕстӕр фӕлтӕрӕй, уыдонӕй хуыздӕр зонынц. Ерыл зарджытӕ дӕр фылдӕр уым скодтой йе мдзӕвгӕтыл Хуссар Ирыстоны. Ермӕ кӕй зонӕм, еры бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн зонынц уыцы зарджытӕ, фӕлӕ нӕ зонынц Алиханы зарджытӕ сты, Алиханы ӕмдзӕвгӕтӕ. Зӕгъӕм, Булӕмӕргъ. Уый дӕр ныффыста нӕ хуссайраг ӕфсымӕр Гаглойты Славӕ. Охсаргоды рухсдзӕнты бадӕд, ер асин, зӕгъгӕ, уыцы зарӕг дӕр бирӕтӕ зонынц. Уӕлӕмӕ асиныл цӕуӕм, зӕгъгӕ. Уый уыцы зарӕгыл дӕр бакуыста, ӕмӕ йын йӕ зӕлвидыц ныффыста Джыккайты Хсар. Ерма ис ӕрыгон музыкант, зарӕггӕнӕг. Ӕмӕ зӕлвидыц чи фыссы, рӕсугъд зӕлвидыцтӕ, мӕнӕ мелоди кӕй хонӕм, уый та алы кокион. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕ аламӕ дӕр цалдӕр зарӕджы ис, Алихан ӕмдзӕвгӕтыл кӕй ныффыста зарджытӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, зарджытыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд ды дӕр зарӕггӕнӕг дӕ. Ӕмӕ Алиханы ӕмдзӕвгӕтӕ куы бакастӕ, уӕд ницӕмӕ смондаг дӕ, ома тӕхуды мын ацы ӕмдзӕвгӕйыл зарӕг куы Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о. Ӕмӕ бӕлвырддӕр куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ цы ног ӕмдзӕвгӕтӕ раргом сты, уыцы цауы тыххӕй фылдӕр радзурдзӕн Тотрадз йӕхӕдӕг. Фӕлӕ мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, федтон. Уыцы кад мын скодта, Тотрадз ма мын сӕ равдыста. Афтӕ сӕм ӕркастӕн къухфысттӕм. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ дӕу цӕмӕн фӕхъулон кодта, дӕу цӕмӕн равзӕрста? Мӕ Тотрадз кӕстӕр фӕсивӕд бирӕ уарзы мӕ сӕ разӕнгард кӕны, мӕн мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Кӕстӕр фӕсивӕд чи уарзы, лӕггад ын чи кӕны, стӕй ирон ӕвзагыл уый бӕрц чи кусы. Емӕ уӕд мӕмӕ гӕсгӕ сразы уыдзынӕ мемӕ, цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй байхъусӕм Тотрадзмӕ дӕр ӕмӕ ме мкусӕг Моргуаты Лада цы рмӕг систа, уымӕ. Лада абалц кодта, къухфыстытӕ кӕм ссардтой, уыцы хӕдзармӕ. Хъӕд ӕмӕ дур дӕр ӕнусон не сты, дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Цы хӕдзӕрттӕ дзы самайынц, уыдон дӕр рӕстӕджы амӕттаг бавӕйынц. Фӕлӕ бахъахъхъӕнынц бинонты фарн, сӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Афтӕ Бруты дӕр ис иу рагон хӕдзар. Ӕддейӕ бакӕсгӕйӕ хуымӕтӕг, рӕстӕгӕй чи бафӕллад, фӕлӕ ма алыхуызон хилгӕ кӕрдӕджытӕй йӕ фӕлгонц аив кӕмӕн у, ахӕм рагон къона. Ныронг фӕхъахъхъӕдта зындгонд поэт Токаты Алиханы ӕмдзӕвгӕты къухфыстытӕ. Фӕлӕ сӕ рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ сӕ ныр адӕм базыдтой. Цыдӕр ӕнахуыр хуызы рауад хъуыддаг. Къухфыстытӕ ӕнӕуынгӕ тыхӕй сӕхимӕ лвӕстой хӕдзары ног хицау Кокайты Тимӕйы. Ныххызтӕн мын ӕмӕ ам уыди это хизӕнтӕ, хъӕдын хизӕнтӕ мӕ уже фехӕлдысты. Ӕмӕ ныххызтӕн мӕ федтон гаруз, зӕронд гаруз. Ме ркастӕн, райхӕлдтон ӕй, мӕ дзы федтон къухфыст тетрад. Мӕ къухфыст тетрады та уыдис мӕ фыдӕлты хӕрӕфыртӕн хӕрӕфырты тетрад зӕгъон. Уыдис уый поэт. Ӕмӕ сӕ уӕд ирон стихотворенитӕ куы федтон, ӕмӕ сӕ уӕд сӕ ахастон мӕ хи хӕстӕг, мӕ хи фсымӕр Кокайты Тотрадзмӕ. Ахӕм хӕзнайыл куыд нӕ бадис кодта нӕ дуджы зындгонддӕр поэт Кокайты Тотрадз. Уый бӕстонӕй бакуыста къухфыстытыл. Сбӕрӕг кодта, тыхтоны цы ӕмдзӕвгӕтӕ ссардтой, уыдоны автор Токаты Алихан кӕй у, фӕлӕ ӕмдзӕвгӕтӕ йӕхи къухӕй фыст нӕ уыдысты. Алихан-иу ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, фӕлӕ урсгвардионтӕй тарсти. Мо ма куы ме рцахсой, уӕд мын кӕд мӕхи нӕ, фӕлӕ ма мӕ къухфыст дӕр басудзӕгӕ. Ӕмӕ-иу цы ӕмдзӕвгӕ ныффыста, уый-иу бахаста Лизӕ ӕмӕ Соня йӕ фыдыфсымӕр чызджытӕ. Мӕ-иу ӕй уыдон рафыстой, ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕг у, уый, ома Алихан йӕхи къухфыст нӕ, уымӕн ӕмӕ цалдӕр ран афтӕ фысти, куплет хахгонд у, мӕ дзы бынӕй сноскӕ ацы куплет автор мӕхимӕ хахгонд у. Стӕй уӕд наукон иртасӕн институт йӕхи къухӕй фыстӕй, мӕ уыдонимӕ дӕр абарстон, мӕ цӕгӕйдӕр йӕхи къухфыст нӕу. Тыхтоны уыдис 100 сыфӕй фылдӕр. Алы рӕнхъыл дӕр дзы лыстӕг сасирӕй луарӕгау бакуыста Тотрадз. Рауадысты чиныджы фаг. Схуыдтой йӕ Цыкурайы фӕрдыг, зӕгъгӕ. Бахастой йӕм, Токаты Алихан йӕхӕдӕг цы нывтӕ скодта, уыдон дӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ фӕзынди мӕнӕ ахӕм чиныг. Мӕнӕ ацы къухфыст, мӕнӕ афтӕ чиныгӕй рацыди. Ӕмӕ дзы ницы аивтам мах. Фыццаг сыфӕй ӕппӕты фӕстаг сыфмӕ куыд ӕвӕрд сты, афтӕ цӕуынц чиныджы. Ӕмӕ ӕз сбӕлвырд кодтон, ӕмӕ мӕнӕ ацы чиныгмӕ, мӕнӕ ацы къухфысты разынди дӕсымӕ ссӕдз ӕмдзӕвгӕйӕ, мыхуыры чи нӕма уыди, ахӕмтӕ. Ног чиныгӕй зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр сты ирон литературӕйы бынтӕ, афтӕмӕй та гӕнӕн ис ӕмӕ Алиханы къухфыстытӕ ӕвӕдӕй фесӕфтаиккой. Ӕвӕццӕгӕн, иу бон хӕдзар базгъӕлӕнтӕ кодтаиккой, уымӕн ӕмӕ а дунейыл ӕнусон ницы ис. Фӕлӕ ныр ӕнусон уыдзӕн хӕдзары цы сфӕлдыстадон хӕзна разынд, уый. Кад ӕмӕ цыт нӕлгоймаджы арфӕйаг хъуыддӕгтӕ Токаты Алиханы ном йӕ диссаджы курдиат, стӕй дзыллӕтӕ нырӕй фӕстӕмӕ кӕй кӕсдзысты поэты уыцы ӕнӕмӕлгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Моргуаты Лада Гаглойты Артур Денис Ладик сӕрмагондӕй программӕ Изӕры радӕн. Цалынмӕ Ладӕмӕ хъуыстон, уӕдмӕ мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, ӕвӕдза, куыд хорз у, кӕрӕдзийы фарсмӕ куы рбамбырд вӕййынц цӕстуарзон хистӕр, хӕзнатӕ чи нӕ басусӕг кӕны, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ сӕ чи раргом кӕны адӕмӕн, уыдон. Ахӕм руаджы, ахӕм адӕмы руаджы мӕнӕ ахӕм чингуытӕ дӕр цард фенынц, адӕмы бон цӕуы балхӕнын, бакӕсын ӕмӕ дзы цы ӕмдзӕвгӕтӕ фыст и, уыдон ӕцӕгӕйдӕр цыкурайы фӕрдгуытау адӕймаджы зӕрдӕ хъӕздыгдӕр кӕндзысты. Ӕрдӕбон Лада цы къухфыстыты кой кодта, уыдон, куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕ сыл Тотрадз бакуыста, Кокайты Тотрадз, ӕмӕ сӕ рауагътам ныр хицӕн чиныгӕй. Фӕлӕ мӕ та ма уӕлдай цымыдисаг фӕкастысты, къухфыстытыл цы нывтӕ уыдис, уыдон. Токаты Алиханӕн йӕ йӕхи къухтӕй конд нывтытӕ. Мӕнӕ сӕ куыд хахх кодта, уый дӕр бӕрӕг у. Фӕлӕ ма хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг алцӕмӕй дӕр курдиатджын у, зӕгъгӕ. Чиныджы ма фенӕн ис Алиханы конд нывтӕ дӕр. Ерӕй зӕгъӕм, ӕз дӕр нӕ зыдтон, цавӕрдӕр рӕстӕгмӕ бирӕтӕ дӕр ӕй нӕ зондзысты. Алихан кодта, куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй нывтӕ дӕр, исӕм пьесӕ дӕр. Йӕ рӕстӕджы пьесӕ дӕр ныффыста, уыцы хъуыддаджы дӕр йӕхи бафӕлвӕрдта. Ӕмӕ стыр бузныг, ацы чиныг кӕй руаджы рухс федта, уыдонӕн. Ӕмӕ ды дӕр куыд лӕмбынӕг хъуыстай, куыд арӕх фехъусӕм нӕ кӕрӕдзиимӕ фембӕлгӕйӕ Алиханы кой, афтӕмӕй мӕм куыд кӕсы, дӕуӕн дӕр хицӕн ад кӕны. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ дын зынаргъ у. У мӕ бон зӕгъын мӕ йӕ зӕрдӕйы уаг мын хӕстӕг у. Куыд уарзы йӕ хӕхбӕстӕ, куыд уарзы йӕ адӕм. Уый дӕр дӕргъӕвс уарзта. Куыд хъармӕй дзуры ӕмӕ куыд зӕрдӕрисгӕйӕ дзуры йӕ адӕмы тыххӕй. Хӕхбӕсты йе мдзӕвгӕтӕм куы кӕсай, уӕд нӕ хох, зӕгъгӕ, мӕ хох, мӕ хох фӕцӕуынц, зӕгъгӕ. Ома, нӕ адӕм. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе мдзӕвгӕтӕ кӕдзӕртӕ тынг уӕззау сты, уымӕн ӕмӕ фыста кӕд ацӕугӕ ӕнусы райдайӕн дӕсӕм азты, ссӕдзӕм азты онг. Зонӕм ӕй, ссӕдзӕм азӕй азы йӕ царды ахицӕн, йӕ цардӕй дӕр ахицӕн ис. Куыд кӕмдӕрты фыст ис, йӕ хъус кӕнӕм, ӕмӕ амарди тифӕй. Уӕд ссӕдзӕм ӕнусы райдамӕ тынг не тыхджын ис низ, рын, рын сыстади ӕмӕ мӕнӕ тиф кӕй хонынц уырыссагау, бирӕ адӕм ахаста. Йер Алиханӕн йӕ мад ӕмӕ йе фсымӕр дӕр уымӕй амардысты. Хсагонтмӕ сӕ бавӕрдтой. Йер йӕхӕдӕг кӕм ӕвӕрди, уый тыххӕй дӕр тӕккӕ зӕгъдзынӕн, бавӕрдта, йӕхӕдӕг кӕм ӕвӕрди, уый. Фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр фӕрынчын и тифӕй ӕмӕ Кӕмдӕрты фыст ис ӕмӕ тифӕй амарди. Фӕлӕ хиуӕттӕ куыд зӕгъынц, сӕхӕдӕг мыггаг, уымӕ гӕсгӕ йӕхи йӕхи йӕ къух систа. Уӕддӕр афтӕ, нӕ? Йӕхи фехста, о. Уымӕн ӕмӕ иуӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, иуӕй-иутӕ афтӕ зӕгъынц, ома низы аххосӕй, иннӕтӕ та мӕнӕ ды кӕй загътай, уый. О, фӕлӕ куыд диссаг у, йе цыдис, йе кӕцыдӕр фыстӕг истӕм гӕсгӕ райгуырдис, куыд зӕгъынц, афтӕ 1895 азы, кӕмдӕр та фыст ис 93 азы. Мӕ куы амарди, кӕд амарди ссӕдзӕм азы, уӕд ыл цыдис кӕнӕ фондзӕмӕ ссӕдз, кӕнӕ авдӕмӕ ссӕдз, уый дӕр ыл уӕвгӕ нӕма сӕххӕст уыдаид. Афтӕмӕй йын куыд бирӕ бантыстис ӕгӕйдӕр. Куыд бирӕ йын бантыстис уыцы кары ныртӕккӕ фондзмӕ ссӕдз азы лӕппутӕ ма сӕ мад фӕчил фӕхӕцынц бирӕтӕ. Уый та сывӕллӕтты хистӕр уыдис. Мӕ уыдысты дӕс сывӕллоны уыдысты ӕмӕ уыдон дӕр ма ӕххуыс кодта, йӕ бинонты дӕр йӕ бинонты дӕр ма дардта. Ахӕм цау дӕр ма ис йӕ биографийы, йӕ бон ахуыр кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын цӕуыннӕ уыди, ома не ххӕссыдысты бинонтӕ. Зын уавӕрты цардысты, стӕй уыцы рӕстӕг зын уавӕр уыди. Ӕмӕ уӕд йӕ ахуыр ныууагъта. Мӕгуыр бинонтӕ уыдысты. Ӕмӕ та ногӕй хаттӕй-хатт адӕймаг ахъуыды кӕны, ӕвӕдза, уӕд цардвӕндӕгтӕ ӕндӕрхуызон куы рауадаиккой, уӕд, чи зоны, ирыстойнӕгты хсӕн уыдаид стыр денджызон афицер, кӕнӕ адмирал, кӕнӕ уӕлдӕр хӕрзиуджытӕм ссыдаид. Фӕлӕ мын иннӕрдыгӕй та хъыг цы у, уый зоныс, Тимур, мӕ гӕсгӕ сразы уыдзынӕ мемӕ. Ерма мах фӕлтӕр скъолайы баййӕфтам Токаты Алиханӕн йӕ цыбыргондӕй, фӕлӕ цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы цыбырӕй йӕ биографи уӕддӕр ахуыр кодта. Фӕлӕ ме мкусӕг Асты Иринӕ сарӕзта ӕрфарст горӕты уынгтыл. Сӕ фылдӕр уыдысты хистӕр кары адӕм. Ӕмӕ дӕм цымыдисаг кӕсын сӕ дзуӕпптӕ. Байхъусӕм ма сӕм. Токаты Алихан искуы фехъуыстай? Нӕ. Фӕлӕ Токаты Алихан уый космонавтикӕ? Нӕ. Фӕлӕ уӕдӕ нӕ. Нӕ зонын. Ма искуы фехъуыстай Токаты Алихан чи у? Нӕ. Фехъуыстай? Нӕ. Нӕ. Мэр, искуы фехъуыстай Токаты Алиханы тыххӕй? Нӕ, чи у? Ӕркӕсыс хистӕр кары адӕм, скъоладзаутӕ нӕ зонынц. Ӕмбарӕм ӕй, фондз мӕйыл 20 азы йеддӕмӕ нӕ цыди, зӕгъгӕ, загътам нӕ, куы ахицӕн, уӕд, ӕмӕ уыйбӕрц бирӕ бынтӕ дӕр нӕ ныууагъта. Уӕвгӕ, уый дӕр дызӕрдыггаг у. Мӕнӕ ахӕм чиныджы фаг чи ныффыста, мӕнӕ уӕлсыфы чи ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый гыццыл нӕу. Фӕлӕ йӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ не мдугонтӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ уый мах аххос дӕр у. Бӕгуыдӕр у. Стӕй фыццаг сонет дӕр кӕдӕй зонут, уӕд уый ныффыста. Фыццаг ирон сонет ныффыста Токаты Алихан, уый хуыйны Цыкурайы фӕрдыг. Ер мӕнӕ чиныгӕн йӕ фыццаг сыфмӕ куы ркӕсӕм, уӕддӕр дзы ис калмы сурӕт, нӕ? Уӕларвыл цыма сау хсӕв уӕларвыл стъалытӕй калмы сурӕт мӕ дзыхы цыкурайы фӕрдыг. Ай тыххӕй дӕр мӕ бон зӕгъын у, бакуыстайыл мӕ сӕрмагондӕй бузныг зӕгъын мӕ хорз хӕлар Дзиуаты Аслан, нывгонд, зынгонд нывгӕнӕг, график Дзиуаты Аслан, мӕн стыр бузныг. Фӕлӕ Алиханы царды цаутӕй ма куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд нырма гыццыл лӕппу уыдис ӕмӕ йӕ мад цӕмӕй ахуырмӕ арвита, уӕд хуынди Ног Саниба. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ у Уӕллаг Саниба ӕви Дӕллаг. Хох Саниба нӕ, фӕлӕ ӕмӕ уым уыдис чырыстон скъола. Ӕмӕ, дам, йӕ мад ауӕй кодта йӕ цыллӕхыз фондз сомӕй, цӕмӕй йын йемӕ фӕндаггаг радта, зӕгъгӕ, уырдӕм ӕй арвита. Афтӕмӕй та кӕлмӕрзӕнӕн дӕр саргъ кодта. Уым Асӕго, зӕгъгӕ, Дзуццатӕй йын тынг ӕххуыс кодта. Уый стӕй мӕнӕ куы райрӕзтис ӕмӕ йӕ фӕдыл паддзахы ӕфсӕдтӕ куы зылдысты, уымӕн ӕмӕ зонӕм ӕй уыдис революционер, керменист, керменист, стӕй зынгонд революционер. Бакуйӕ куы ссыдис, уӕд байдта уыцы хъуыддӕгтыл кусын. Ӕмӕ-иу куы мбӕхстис, уыцы кӕм ӕмбӕхстис, уый тыххӕй дӕр ма-иу цымыдисаг цау. Уӕд-иу ӕм фӕкастис Дзуццаты Асӕго. Фӕлӕ зӕгъынц, ер мӕнӕ Тотрадз куыд радзырдта, чиныг дӕр ӕй ныффыста, ӕмӕ кӕддӕр ӕхсайӕм азты Тотрадз Тотрадзӕн ӕй радзырдта, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Дегъуаты Гадзыго. Мӕн уыдон уый уыдис сӕрд, Уациллайы кувӕн къуыри, ӕмӕ йын бацамыдта Хуссар хынцӕгӕй рахизырдӕм Ермана Туччыны мӕсыг кӕм и, Туччыны лӕгӕт. Ёй сӕрмӕ, дам, уыдис лӕгӕт, гыццыл лӕгӕт, ӕмӕ, дам-иу мах ёрдӕм гыццыл лӕппутӕй, сывӕллӕттӕй хастам Алиханӕн хӕринаг. Ӕмбӕхсгӕ кодта. Нӕма йын де ргом цӕуынмӕ ӕмбӕхстис. Ӕмӕ иуырдӕм, дам, иу хӕринаг схастам, ӕмӕ, дам, уыдис ахӕм тахтагонд, мӕ нымӕт ӕппӕрст ӕмӕ тъӕпӕндурыл йӕ чингуытӕ ӕмӕ йӕхи къухфыстытӕ. Кӕс-ма, уӕддӕр куыд ӕнувыд уыди О, ӕмӕ ма ис ахӕм цау, ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут, йӕ ингӕн ын скъахтой. Мӕ райгом кодтой йӕ ингӕн. Ома, дам, дзы кӕд йӕ къухфыстытӕ исты ис йемӕ. Асӕхдӕр, дам, йемӕ уыдис, семӕ уыдис, уӕд куы йын скъахтой йӕ ингӕн, уӕд. Фӕлӕ дзы нӕ разындис. Къухфысттӕ ма цы лӕг куы дзырдта, Тотрадзӕн уыцы хабӕрттӕ кӕдӕм ныхастой, хӕринаг уӕд загъта, дзӕгъӕлӕй скъахтой. Фыстӕджытӕ, къухфыстытӕ лӕгӕты сты. Кӕс-ма. Фӕлӕ, дам, уыцы лӕгӕт ӕртӕккӕ, кӕмӕн, дам, нӕ загътон, уый загъта, уым лӕгӕт нӕй, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, дам, ӕз хъуыды кӕнын, сывӕллонӕй кӕдӕм ссыдтӕн, уый. Фӕлӕ чи зоны. Ӕмӕ кӕд ӕмбӕхст ран у, уӕд ӕй О, йӕ хӕлӕрттӕ, йе мбӕлттӕ гӕнӕн ис ма уымӕ мацы базоной, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ. Емӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ӕркӕсыс ды дӕр цал цымыдисаг цауы радзырдтай, Тотрадз дӕр зоны. Йӕ биографи ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътон, кӕронмӕ иртӕст нӕма у. Емӕ ма иумӕ февналӕм, февналӕм ӕмӕ мӕнӕ цы ног цаутӕ рабӕрӕг и, уыдон иууылдӕр ныммыхуыр кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ мӕм гӕсгӕ мӕнӕн дӕр, дӕуӕн дӕр, чи нӕм кӕсы, уыдонӕй дӕр бирӕтӕн уыдзысты цымыдисаг. Дӕуӕн та стыр бузныг, Тимур, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, де нкъарӕнтӕ кӕй раргом кодтай, ӕмӕ ма нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн се ппӕтӕн дӕр фадат ис цыбыр ӕрмӕгмӕ Токаты Алиханы тыххӕй бакӕсын. Токаты Алиханы схонӕн ис ирон Шекспир. Йе мдзӕвгӕ Цыкурайы фӕрдыг у фыццаг ирон сонет. Афтӕ Токайы фырт ис схонын новатор дӕр. Хохы дӕргъӕвсӕй рацӕугӕ ӕрыгон лӕппу ногдзинадмӕ тырнгӕйӕ бацайдагъ большевиктимӕ дӕр. Архайдта ирон революцион парти Кермены дӕр. Йӕ мӕлӕты боны ма аххосаг ныр дӕр бӕрӕг не сты. Поэт фыссын райдыдта 1909 1910 азты. Уыцы рӕстӕджы Алихан Дӕргъӕвсы йӕ бинонты ныххуыс кодта хӕдзары куыстыты. 1913 азы ахуыр кӕнынмӕ ацыд Бакуйы денджызон училищемӕ. Фӕци дзы ӕртӕ азы. Фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй цух кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ каст нӕ фӕци. Хъыгагӕн, афтӕмӕй та чи зоны ӕмӕ ирыстойнаг офицерты хсӕн фӕзындаид иу ном – Токаты Алихан. Уым ахуыргӕнгӕйӕ ма йын бантыст ныффыссын фондзактон драмӕ «Урс сынтытӕ». Ӕвӕрддӕр ӕрцыд Бакуйы училищейы драмон къорды архайджытимӕ, афтӕмӕй йӕм раргом ис драматурджы курдиат дӕр. Абон Токаты Алиханы цардӕй бирӕ хабӕрттӕ бӕрӕг не сты, фӕлӕ ирон литературӕмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста ӕмӕ дзы цы стыр бынат ӕрцахста, уый дызӕрдыггаг нӕу. Аивадон литературон хӕзнадоны ӕмӕ историйы та йӕ ном баззад куыд поэт-новатор, поэт-символист, драматург ӕмӕ публицист. Къацты Иринӕ, Кудухты Заирӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Осетия, Ирыстон. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы пост сарӕзта цымыдисаг ӕрфарст. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ӕппӕтӕй фылдӕр кӕм кӕсынц, уыцы дӕс регионы номхыгъды ис Цӕгат Ирыстон дӕр. Ис цыппӕрӕм бынаты. Ӕмӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕй иу хъуыддаг. Абон дунейы бӕрӕг кӕнынц чиныгкӕсджыты бон. Йӕ уӕдӕ аизӕр хъуамӕ мах ууыл куыннӕ ӕрныхас кӕнӕм. Фӕлӕ ма мын уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ хӕрзӕрӕджы, цалдӕр боны дӕр ыл нӕ цӕуы, афтӕмӕй республикӕйы зындгонддӕр ӕмӕ уарзондӕр газеттӕй иу, Северная Осетия, сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. Ӕнусӕй фылдӕр, 105 азы. Фӕлӕ уал мӕ уазджыты бацамондзӕн, ныхӕстыл фӕдӕн мӕхӕдӕг. Уазджытӕ та сты чиныг, газет, ирон ныхас, удуӕлдай чи уарзы, уыцы адӕм. Будайты Милуся, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Фысджыты цӕдисы уӕнг, рауагъдад Ир-ы редактор, фыссӕг, поэт ӕмӕ хорз адӕймаг. Ӕмӕ Битарты Маринӕ, газет Северная Осетия-йы сӕйраг редактор, ӕмӕ йӕ куыд зонын, ды дӕр ирон ныхас хъулон уарзт кӕныс. Ӕмӕ уал хистӕрӕй хатыр курын, фӕлӕ юбилярӕн уал фыццаг ныхасы бар раттӕм. Газеттыл ӕнусӕй фылдӕр, 105 азы. Ӕмӕ уал азмӕ ахӕм рӕстӕг нӕ уыди, ӕмӕ адӕм газет ма уарзой, ма йӕ фыссой, ермӕ ӕрфарсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дӕр. Цы ис газетты ахӕмӕй, цавӕр алӕмӕты диссаг дзы ис, ӕмӕ кӕддӕриддӕр йӕхимӕ адӕмы лвасы? Ӕцӕгӕйдӕр, Жанна, ацы аз нӕ газеткӕсджытӕн, нӕ коллективӕн, газеты ветерантӕн бӕрӕг аз у. Уымӕн ма ды куыд загътай, афтӕмӕй куы йыл ӕрхъуыды кӕнӕм 105 азы, ӕнусӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ нӕ уарзон газет «Северная Осетия» дӕргъвӕтин ӕмӕ гуыргъахъ фӕндагыл рацыди, уӕддӕр йӕ цӕсгом бахъахъхъӕдта. Уымӕн ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр, алы азты дӕр газет «Северная Осетия-н уыди сӕйраджыдӕр, цӕмӕй дзы уа йӕ фӕрстыл уа рӕстдзӕвин информаци, бӕлвырд факттӕй фидаргонд. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕйдӕр арӕх афтӕ фӕзӕгъӕм, ома интернет баууон кӕндзӕнис газетты. Ӕниу та ӕрдӕбон куыд загътам, суанг уартӕ ӕртынӕм азты дӕр радио куы фӕзынди, стӕй телеуынад куы фӕзынди, уӕддӕр дзырдтой, газеттӕн ничиуал кӕсдзӕни. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг. цы газет рацыди ӕстдӕсӕм ӕнусы бритайнаг газет, уый Таймс, зӕгъгӕ. Абон дӕр ма йӕ кӕсынц, ӕмӕ ӕз уый дӕнцӕгӕн уый тыххӕй ӕрхӕссын, ӕмӕ газетӕн фесӕфӕн нӕй. Кӕд ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕд интернеты арӕх кӕсынц, уӕд газетӕн ӕз ӕртӕккӕ уал зӕгъдзынӕн Северной Осетийы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ, куыд загътам, афтӕмӕй юбиляр у. Кӕд ӕмӕ абон йӕ тираж уӕддӕр иннӕ газеттӕй фылдӕр у, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзӕй йӕ газеткӕсӕг тынгдӕр уарзы. Ӕниу та рӕстӕг афтӕ амоны, ӕмӕ интернеты дӕр социалон хызӕгтӕ нын уыдис йӕ рӕстӕджы, мӕнӕ цалынмӕ ацы фыдцаутӕ не рцыдысты ӕмӕ Инстаграм, Фейсбуктӕ уыдысты, уӕддӕр цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ фысджытӕ 16 минӕй фылдӕрӕй ахызтысты. Ома йӕ интернеты дӕр кастысты. Ныр нал сты уыцы социалон хызӕгтӕ, ныр та контакттӕ, телеграм, уым дӕр нӕхи ӕвзарӕм, уым дӕр нын ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи фысджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мыхуыры фӕрӕзӕй мах куыд уарзӕм нӕхӕдӕг, мӕнӕн не сфӕлдыстадон къорд, афтӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ газеткӕсджытӕ дӕр Ӕмӕ хъулон уарзт мӕнӕ кӕнынц. фӕстаг цаутӕ куыд равдыстой, цавӕрдӕр санкцитӕ, цавӕрдӕр уавӕртӕ электрон хуызы кӕсынц арӕхдӕр газет ӕви чи рафыссы газет, уыдон фӕфылдӕр сты? Нӕ, нӕ фӕфылдӕр сты. Нӕ фӕфылдӕр сты, уымӕн ӕмӕ йӕ интернеты чи кӕсы, уыдон ӕндӕр газеткӕсджытӕ сты. Уыдон сты ӕрыгӕттӕ, уыдон сты республикӕйӕ дард чи цӕры, ахӕмтӕ, сайт кӕсынц, социалон хызӕгтӕ кӕсынц, фӕлӕ мыхуыры фӕрӕзыл гӕххӕттыл чи сахуыр и, уый йӕ куыд фыста, абон дӕр ӕй афтӕ фыссы. Емӕ сын бузныг зӕгъӕм уӕдӕ. Стыр бузныг нӕ газеткӕсджытӕн. Милуся, ды газеты куыстимӕ дӕр зонгӕ дӕ, рауагъдады куыст та иттӕг хорз зоныс, стӕй дӕхӕдӕг дӕр фыссыс. Ӕмӕ йӕм мӕнӕ цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ дӕр схъӕр кодтай, тынг ӕхсызгон дын вӕййы чиныгкӕсӕджы дӕ фарсмӕ куы феныс, уӕд. Ӕмӕ йӕ рауагъдады куы сзонгӕйӕ ӕмӕ дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ, дӕумӕ гӕсгӕ адӕм сӕ се ргом фылдӕр аздӕхтой чиныгмӕ ӕмӕ кӕд о, уӕд цавӕр литературӕмӕ? Раст зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ Маринӕ куыд загъта, афтӕ уыди ахӕм рӕстӕг нӕ, ӕмӕ мӕнӕ ацы телефонтӕ, компьютертӕ куы фӕзындысты, уӕд тарстысты адӕм. Чиныг дӕр куы нал кӕсой, газет дӕр куы нал кӕсой ӕмӕ куы никӕйуал хъӕуа. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ нӕ рауади, уымӕн ӕмӕ чиныг чиныг у. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, иронау ӕй зӕгъдзынӕн, къухфыстытӕ, дам, судзгӕ нӕ кӕнынц. Къухфыст алкӕддӕр хъӕуы, стӕй чиныг дӕр алкӕддӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, чиныг у зонды суадон. Йе компьютертӕ сӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ абон сты, райсом цы уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Фесӕфдзысты, хъыгагӕн, ахӕм цаутӕ дӕр уыдзӕн. Чиныг ныртӕккӕ кӕсынц, ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг цалдӕр хатты сымбӕлдтӕн мӕнӕ маршрут, маршрутон такситы дӕр ӕмӕ ӕрыгон чызджытӕ кӕсынц чингуытӕ. Стӕй мӕнӕ библиотекӕтӕм куы бацӕуын, уӕддӕр фӕкӕсын ӕмӕ ӕрыгӕттӕ кӕсынц. Ир бирӕ хӕттыты мӕнӕ улӕфӕн бынӕтты дӕр разбас куы фӕкӕнын, уӕд бадынц бандӕттыл ӕмӕ ӕрыгон лӕппутӕ, ӕрыгон чызджытӕ уыдон кӕсынц чингуыты. Ӕмӕ мын ахӕм ӕхсызгон вӕййы ӕмӕ диссаг. Ер мӕхицӕн ме фсымӕры лӕппу нӕ, ӕмӕ мӕм куы рбацӕуы, уӕд чингуытӕм фӕкӕсы, 20 азы йыл цӕуы. Ӕмӕ мӕм ахӕм ӕхсызгон зӕгъын, Азӕмӕт кӕсы чингуытӕ, тынг кӕсы. Мӕ мад ӕмӕ рад ноджыдӕр чиныгмӕ кӕсынц алыхуызон чингуытӕ. Кӕсынц мӕнӕ романтӕ дӕр кӕсынц, кӕсынц мӕнӕ фантастикӕ дӕр кӕсынц, ирон чиныг дӕр ирон чиныг дӕр кӕсынц, ирон кӕсынц ирон чиныг дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕви уырыссаг иронау дӕр кӕсы, уырыссагау дӕр кӕсы, фӕсарӕйнаг фысджыты дӕр, уырыссаг дӕр, нӕхи, нӕхи фысджыты дӕр. Ирон фысджытӕ поэзи дӕр кӕсынц, поэзи дӕр бирӕтӕ кӕсынц. Ныртӕккӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уый хуыздӕрырдӕм у модӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрӕмбырд вӕййынц фӕсивӕд нӕ ӕмӕ ирон ирон ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынц, ирон кӕсынц ирон ӕмдзӕвгӕтӕ. Иу тынг хорз хъуыддаг у. Стӕй мӕнӕ фысгӕ чи кӕны, иу дон дӕр мӕнӕ библиотекӕйы дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц нӕ ӕмӕ кӕсынц сӕ, сӕ уацмыстӕ кӕрӕдзийӕн ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнынц. Ир чиныгуадзӕн Ир дӕр архайы, цӕмӕй нӕ ирон дзырд, нӕ ирон размӕ кӕнӕм иу тыххӕй ирон чиныгыл, ирон чиныг цӕмӕй цӕуа, иу архайы, ауадзӕм ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ зонӕм, фыссӕг ныртӕккӕйы рӕстӕг у, адӕм зын цард кӕнынц ӕмӕ хъыгагӕн бирӕ бирӕтӕн фӕрӕзтӕ дӕр нӕй. Йе чиныг кӕй хъӕуы, чиныг дӕр зынаргъ у, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ хӕрдзтӕ алы ран дӕр типографион гӕххӕтт дӕр алцыдӕр зынаргъ у. Мӕсӕг чиныг кӕй хъӕуы, йе чиныг чиныгӕн аргъ чи кӕны, иуӕй-иу хатт йӕ бон дӕр кӕд нӕ вӕййы балхӕнын, нӕ, фӕлӕ ӕхца кӕмӕ ис, уыдонӕй та, хъыгагӕн, бирӕтӕ чиныг кӕсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ ис ахуыргӕнӕн чиныг дӕр, ахӕм чингуытӕ ис, мӕ рӕсугъд фӕлгонцгонд ирон чингуытӕ дӕр нӕ сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ нывгӕнӕгӕн дӕр ӕхца хъуыди алцӕмӕн дӕр. Мӕ зынаргъ рауайынц ӕмӕ ӕлхӕнӕгӕн зынаргъ у, хъӕугӕ та йӕ кӕны. Ӕмӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис. Ӕмбарӕн сӕ ис. Милуся, иугӕр рауагъдады кой кӕнын райдыдтам, уӕдта афӕрсон. Мах куыддӕр сахуыр стӕм, иу афон рауагъдады чингуытӕ балхӕнӕн уыди Сабырдзинады проспекты. Иу къуым уын уыдис, мӕ уырдӕм бацу, мӕ сӕ балхӕнӕн уыди. Ныртӕккӕ та кӕм балхӕнӕн ис уӕ чингуытӕ? Уый тынг ӕвзӕр хабар уыди. Ирон чиныг, зӕгъгӕ, афтӕ хуынди дукани рауагъдады нӕхи дукани уыди проспекты сӕйраг уынджы ӕмӕ йӕм цыдысты иууылдӕр. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕг уый дӕр куыд уыди, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон фынддӕсӕм майы уыди. Ӕмӕ мах мӕнӕй Маринӕ дӕр зоны алырдӕмты ӕмӕ йӕ чидӕр дам ӕй балхӕдта уыцы дукани. Уый, куыд фӕзӕгъынц, уый ахӕм ӕвзӕр хъуыддаг уыди, ӕмӕ нӕм цас фыстӕджытӕ цыди, дӕлӕ Ӕрыдонӕй иу хатт иу нӕлгоймаг ныффыста, зӕронд лӕг, нӕлгоймаг, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ Къостайы чингуыты, дам, уынгмӕ раппӕрстой, зӕгъгӕ, адӕм ӕй зыдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынджы ис дукани ирон чиныг ӕмӕ бацу ӕмӕ ирон чиныг балхӕ. Ныртӕккӕ хъыгагӕн Жаннӕ нӕй Ирыстоны дукани, чиныг кӕм балхӕна, нӕй сӕрмагонд дукани. Ну, цыдӕртӕ гом кӕнынц, фӕлӕ уый хъуамӕ дзы уа сӕйраг, мӕнӕ куыд уыди раздӕр ахӕм... Бӕлвырд къуым нӕй, нӕ? Нӕй ныртӕккӕ. Хъуамӕ уа дукани. Мӕнӕ куыд уыди, афтӕ ирон чиныг. Ахӕм дукани уа. Кӕд ирон ӕвзагыл нӕ зӕрдӕ рисы, уӕд ӕй хъуамӕ бацӕуа ӕмӕ йӕхицӕн райса ирон чиныг. Мӕ зӕрдӕ дарын, абон нӕм кӕд бӕрнон кусджытӕй исчи кӕсы кӕнӕ хъусы, уӕд нӕ кӕд фехъусиккой ӕмӕ чиныгкӕсджыты хъуыдытӕ дӕр, рауагъдады кусджыты хъуыдытӕ дӕр кӕд фехъусиккой. Маринӕ, мӕн дӕр ма цы бафӕрсын фӕнды, газет уый ахӕм фӕрӕз у, ӕмӕ кӕм царды алы фӕзилӕнтыл дзуры, дӕхи загъдау, кӕмдӕр иртасӕн куыст кӕны, кӕмдӕр, кӕмдӕр зӕгъгӕ, рӕстдзинад ӕвдисӕг ӕмӕ цавӕрдӕр ӕвдисӕнтӕ. Нӕ? Фӕлӕ-иу арӕх ӕвдисӕн уыдтӕн ӕмӕ уый мӕ уарзондӕр сыф уыди. Газеты фарс уый мӕнӕн уарзондӕр уыди. Ирон ӕмдзӕвгӕтӕ, уыци-уыцитӕ, ӕмбисӕндтӕ, таурӕгътӕ, фольклор кӕм фыстой, ахӕм. Ныр дӕр ма вӕййынц. Фӕлӕ иугӕр Милуся уыцы проблемӕ систа, ома чиныгкӕсджытӕн алыхатт фадат нӕй чиныг балхӕнынӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ газеттӕн исты уӕлӕфтуан уа, кӕнӕ йын хицӕн сыф бафтауӕн ис, ирон литературӕимӕ бӕлвырдӕй кӕм зонгӕ кӕндзыстӕм, ахӕм. Ӕниу та, ома, ды цы зӕгъыс, уыцы фарст, ӕвӕццӕгӕн ма растдӕр уыдзӕнис ӕмӕ рӕстдзинадимӕ куы сбӕттӕм. Фӕлӕ ӕцӕгӕй дӕр рӕстдзинады вӕййы ахӕм сфӕлдыстадон фыс. Ер сыф, ер рӕстдзинад ӕмӕ газет Северная Осетия кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц. Газет Рӕстдзинад у ирон культурӕ, традицитӕ, ӕвзаджы артдзӕст. Газет «Северная Осетия» та у ӕхсӕнадон политикон. Ӕмӕ дзы ӕрвылбон йӕ фӕрстыл мах уынӕм республикӕйы цаутӕ, ӕхсӕнадон царды фӕзилӕнтӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Ӕмӕ ирон литературӕимӕ дӕр куыд нӕ ӕмбаст стӕм. Алы хатт дӕр нӕ номыры вӕййы ирон фысджытӕн сӕ юбилейтӕ, се сфӕлдыстад ног чиныг куы фӕзыны, уӕд уымӕн дӕр скӕнӕм презентаци. Ома, уый хыгъдмӕ нӕхи нӕ иппӕрд кӕнӕм литературӕйӕ, ирон литературӕйӕ. Хорз. Уӕд та мӕнӕ Милуся куыд загъта, афтӕ ма уын иуырмӕгӕн темӕ фӕзынди нӕ сӕргонд. Ирон чиныг кӕм балхӕнӕн ис. Марина, Милуся, стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат, цӕстуарзонӕй фӕсивӕды райрӕзтыл кӕй кусут, кӕстӕртӕн, кӕстӕртӕн зонд кӕй амонут, хистӕртӕ удӕнцой кӕй хӕссут, уе рмӕджытӕй, уӕ куыстӕй ӕмӕ уӕхи кӕй не вгъау кӕнут, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Дӕуӕн дӕр бузныг. Бузныг. Ууыл нӕ программӕ фӕци. Ӕз уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.